Kembali di Masjid Khalid setelah ini beberapa lama kita tidak mengadakannya, dan insya-Allah pada hari Selasa, pada tiap-tiap hari Selasa kita akan mengadakan pengajian dalam kitab Risalah Jami'ah. Kitab ini Risalah Jami'ah merupakan karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi, yang mana kitab ini membahaskan tentang 3 jenis ilmu. Yang pertama sekali adalah ilmu akidah, yang kedua adalah ilmu fiqh, dan yang ketiga adalah ilmu tasawuf. Jadi insya-Allah taala pada tiap-tiap hari Selasa kita akan mengadakan pengajian ini di Dewan Salat. Dan begitu juga pada hari Khamis kita akan mulakan pengajian kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali, dan selepas asar kita akan membaca kitab Ihya Ulumuddin, juga ini karangan Al-Imam Al-Ghazali. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Jadi hari ini insya-Allah kita masuk ini kepada kitab ini Risalah Jami'ah. Penulis ini mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Beliau memulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita yang ini digalakkan apabila kita memulakan sesuatu yang baik, digalakkan kita mulakannya dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, kullu amrin dibal la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta'. Yani tiap-tiap perkara yang penting dalam Islam yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, maka terputus barakahnya. Maka dalam Islam bila kita nak makan disunatkan kita baca bismillah. Bila kita memakai pakaian disunatkan kita baca bismillah. Bila kita nak menulis disunatkan kita baca bismillah. Apabila kita nak membaca Al-Quranul Karim disunatkan kita membaca bismillah. Jadi apabila kita baca bismillahirrahmanirrahim, sebelum kita melakukan apa saja perbuatan, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan barakah. Yani kalau kita baca bismillah sebelum makan, Allah memberikan barakah kepada makanan kita. Yani kita makan makanan yang sedikit, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekenyangan, dan begitu juga makanan tersebut diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ia menjadi syifa bagi penyakit-penyakit yang kita menghadapi, dan begitu juga dielakkan daripada penyakit-penyakit yang berat. Jadi Islam mengajarkan kepada kita kepentingan kita melakukan perbuatan-perbuatan dengan diiringi dengan zikrullah, dengan kita ingat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita mengatakan bismillah, ini maksudnya kita meminta bantuan daripada Allah. Kita mengatakan bismillah, yakni aku meminta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala daripada namanya adalah Ar-Rahman. Ar-Rahman ini maksudnya yang memberikan nikmat yang umum dan besar. Ar-Rahim merupakan yang memberikan nikmat yang khusus dan terperinci. Maka nikmat Allah Subhanahu Wa Taala terbagi kepada 2 bahagian. Kita ada nikmat yang umum dan kita ada nikmat yang khusus. Nikmat yang umum adalah nikmat kesihatan. Nikmat kesihatan Allah memberikan kepada mereka-mereka yang beriman dan juga mereka-mereka yang tidak beriman. Nikmat kekayaan pun sama juga. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada sesiapa yang dia sukai. Manakala nikmat Islam dan iman adalah nikmat yang khusus. Allah hanya memilih siapa di antara hamba-Nya yang dia memberikan nikmat iman dan Islam. Maka nikmat yang umum daripada nama Ar-Rahman, nikmat yang khusus adalah daripada nama Ar-Rahim. Jadi apabila kita membaca yang ini basmalah, maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita barakah,
Dengannya kita mengingati Allah Subhanahu wa taala dan kita mengingati nama Ar-Rahman, nama yang Ar-Rahim. Dan penulis juga mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam. Ini mengikuti kepada Al-Quranul Karim. Yani seperti mana dalam suratul Fatihah Allah Subhanahu wa taala memulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Selepas itu dia memulakan dengan alhamdulillahirabbil alamin. Maka sunnah kita memulakan satu kebaikan dengan bismillahirrahmanirrahim, dan selepas itu kita mengatakan alhamdulillahirabbil alamin. Ini seperti mana dalam suratul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, kita mengatakan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Yani segala-galanya daripada Allah. Segala kecantikan, segala ciptaan, segala kesihatan, segala nikmat, segala-galanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita lihat yakni sesuatu perkara yang mengagumkan kita, kita mengatakan segala puji hanya bagi Allah, sebab Allah yakni yang menzahirkan segala-galanya, yang menciptakan segala-galanya, yang memiliki segala-galanya. Selain Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki apa-apa. Maka segala kecantikan, segala yakni perkara dan kenikmatan hanya senya bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau mengatakan hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Yani segala puji bagi Allah, pujian yang mana setampal yakni dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan setampal yakni dengan segala kenikmatannya. Ini adalah daripada cara yang kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab pada hakikatnya manusia tidak mampu memuji Allah seperti mana Allah memuji dirinya. Sebab ini manusia tidak dapat faham hakikat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memuji Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah daripada cara kita memuji dengan kita mengatakan segala puji bagi Allah, pujian yang setimpal dengan kebesarannya. Dan tidak ada yang mampu memuji kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana Allah memuji kepada dirinya sendiri. Sebab ini akal manusia tidak sampai yakni kepada tahap yakni kebesaran yakni Allah Subhanahu wa taala. Juga beliau mengatakan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dan selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarganya dan juga para sahabatnya. Yang ini perkara yang ketiga, penulis mengatakan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Selawat dan salam kepada penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarganya dan sahabatnya. Yang ini selawat Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rahmat. Di sini Allah mengatakan dalam Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cuba bayangkan, ini Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Apa maksudnya? Allah Subhanahu wa taala berselawat kepada Nabi Muhammad, jadi maksudnya Allah merahmati. Allah merahmati Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tiap-tiap masa dan keadaan. Allah memberikan rahmatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat-malaikat juga berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Allah mengatakan innallaha wa malaikatahu. Yani Allah dan malaikat. Maka selawat daripada malaikat istighfar. Malaikat yakni memohon yakni istighfar bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah istighfar yang ini bagi keagungan. Bukan maksudnya Nabi melakukan dosa, tetapi ini adalah sebagai mengagungkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah perintahkan kita berselawat dengan mengatakan ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai mereka-mereka yang beriman, selawatlah kamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita digalakkan untuk kita memperbanyakkan selawat kepada
Nabi SAW sebanyak-banyaknya. Tidak ada had baginya. Ada orang yang mengatakan misalan saya tiap-tiap hari selawat 10 kali. Ada mengatakan misalan 20 kali. Ada mengatakan 50 kali. Ada mengatakan tiap-tiap hari saya selawat 100 kali. Ada mengatakan 200 kali. Maka lebih banyak ini lebih baik. Apa kelebihannya? Kelebihannya adalah tiap-tiap kali kita berselawat kepada Nabi, Allah berselawat kepada kita. Ini berdasarkan dengan hadis. Nabi mengatakan man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyra. Barang siapa yang berselawat kepada aku satu kali, Allah berselawat kepadanya berapa kali? 10 kali. Jadi kalau kita baca satu kali selawat, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, Allah memberikan kepada kita 10 kali selawat. Selawat yang daripada Allah maksudnya rahmat. Yani Allah memberikan kepada kita daripada rahmatnya. Jadi apabila kita sakit, disunatkan kita selawat. Apabila kita sihat, disunatkan kita selawat. Apabila kita menghadapi masalah, disunatkan kita selawat. Apabila kita menghadapi apa saja, kesusahan, ataupun kematian, ataupun kesedihan, ataupun stres dan sebagainya, maka daripada obatnya adalah selawat yang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dengan kita selawat, Allah akan merahmati kita. Ini yang kita memerlukan hari ini. Kita memerlukan rahmat Allah Subhanahu wa taala pada tiap-tiap masa dan keadaan, supaya Allah selesaikan segala masalah kita, Allah mengkabulkan segala hajat, Allah mengampunkan segala dosa, memberikan kepada kita kesihatan, menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak. Maka ini dengan kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah mengkabulkan. Jadi mudah-mudahan insya-Allah dengan pengajian ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya Allah selesaikan masalah-masalah kita dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama, dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.